Bueno, nan a bini dus un delegashon di Eerste Kamer, Tweede Kamer, kaminda ku nan a mustra interes pa sa kiko ta e plannan ku gobièrnu tin pa loke ta trata e desaroyo aki na na San Nicolas riba e tereno di refineria. Nos a duna un splikashon riba e desaroyo ku nos a konosé último shen aña por bisa, pero i nos a mustra na e realidat di awe. I interesante ta ta tòg ku hendenan tin tòg un sintimento ku ku ya nan ta pensa ku bo sa nos nos lo kier mira un desaroyo, pero di otro banda e realidat ora bo mir'el bo sa tambe ku tin sierto partinan di e terenonan aki ku loke tin riba nan bo mester hasi deshasí di nan. Tin preguntanan logikamente dirigí ariba e loke gobièrnu a presentá ultimo temponan, ta tin bishita tambe di e minister presidente di Hulanda kinan, esei ta mi ta kere kapta tambe èkstra atenshon na Hulanda. I nos a mustra nan e diferente posibilidatnan. Un kos ku ta kla, i nos a splika tambe ku tin un motsi, un moshon di parlamento kaminda ku a pidi pa e desmantelashon di refineria. Na e momento aki tin kombersashon andando pa mira kon ta yega na hasi un proposishon ku na final ta bai garantisá ku den moda mas mihó posibel na bienestar di pais Aruba i pagadó di belasting di Aruba esei tuma lugar. Dus loke tin den e moshon. Nos a mustra tambe por ehèmpel e tank farm aki pabou. Ku tin posibilidatnan pa desaroyo ekonómiko ta papia si di sumanan hopi haltu, dus papia di 80 miyon si bo ke bai pone esaki den operashon, pero e ta un posibilidat ku por generá entrada pa pais Aruba i pa e esnan ku ta operá, de CNV ku ta RDA ku ta operá e refineria. Esei a duna tambe un splikashon riba dje i tambe a mustra riba sierto risikonan ku nos ta kore pasobra tin sierto fasilidatnan aki den ku ta di importansia pa E refineria a faltans pa e parti ku nos ta hasi ainda riba e tereno di refineria ta funshonal i a mustra tambe riba e risikonan ku nos ta kore si nos no aktua den un tempu tòg basta lihé pa remediá e situashonnan ei pa asina nos no haña nos ta kore ku muchu mas gastu. Òl met òl mi ta kere si bo wak e lugá aki di parti paden mi imaginá mi hendenan ku a tra aki den si bo wak awe ta un un tristesa pa mira pero e realidat ta asi ku un era a yega na su fin i ku mester sigui padilanti i en todo kaso E refineria no ta un un realidat mas ku nos por biba, soña ku lo bai operá. Pues manera ke ta akinan ta e úniko opshon tin ta desmantelashon. A mira tambe por ehèmpel e e sulfur ku tin aki riba nan e e e e bo ta bisa buraku yená ku ku e e pech. Tur e konan aki ta konan ku den futuro lo mester wòrdu saneá. Tin asta mi ta komende tòg interes di di partidonan internashonal pa kumpra e restproduktonan aki tambe ku por hasi algu kuné. Mi ta kere sa e lo ta importante si e por tuma lugá pasobra aña sante nan i ta djis awa ta muha nan enton por sa kontaminá sierto áreanan ke mi ta kere lo ta importante si pa dentro di un tempu no muchu largu despues di awe nos yega na kombersashonnan i na konklushonnan ku ta nifiká un mihó futuro pa e tereno di refineria na San Nicolas. Ki destinashon e por bira? Bo esnan ke yega kibra kabes? Bueno, claro, pero bo tin diferente experto cu ta bisa bo cu e e grado di contaminacion cu bo tin akinan ta hacié ta limita e posibilidad. Sa tin hende nan a mira sa tin plannan di partidonan politico cu ta bisa cu nan ta bay traha condominium den e refineria, nan ta bay traha hotel aki den esey. Si bo mira e realidad, mi ta sigur bo mes tambe a mir'é cu esey no ta bay pasa. Esey no ta bay pasa, no ta bay tin ningun condominium aki den ni ningun hotel den e area contaminanan cu tin aki den. Loke mester bay haci ta mira ki tipo di industria ta compatible cu un tereno manera esaki y mi no ta descarta cu por tin cierto partinan hopi chikito di e tereno aki cu bo por bisa pone bek na disposicion di e comunidad, pero manera mi ta mira e parti mas grandi y sigur caminda refineria ta ta e nan bo ta papiando di tog industria y no no cosnan recreativo manera cu ta wordo treci dilanti dor di diferente politico y partido politico. Na e momentonan aki RDA ta un feliz post pa pa gobierno of con si cu wak? RDA ta un organisacion cu ta necesario. E ta nifica cu RDA por opera y gana mas cen. Gobierno ta limita RDA tambe den su posibilidadnan pa gana mas placa. Esey ke men cu tin momento cu gobierno mes lo mester spring bij. Ta un compania di gobierno pero e ta un compania vital di gobierno.